Punapian sané mangkin, Ratu, yan kadi puniki wicara? Ratu, sengsara. Punapian sané mangkin, Ratu? Ngiring sané mangkin irika murang-murang lampah, Ratu, mamargi titiang. Ngiring kamanten. Ayo, titiang. Ayo, Ratu, Ratu Hyang Betari. Napi kuaran titiang maurip, Ratu Hyang Betari? Rahang pecah pun sira ingat. Kanunungan padem-pademan, pademan titiang, Ratu Hyang Betari. Ratu, pesan tetangisan, Ratu. Ngiring sané mangkin. Lanturan, lanturan mamargi. Paraning Sundari Mahurip. Nyandang Palungguh Ratu mabaosan kénten, Ratu. Pademan, pademan titiang, Ratu Hyang Betari. Apan anu suara tetangis wong manusa marganang setan. Manusa, aget ngerti, ngelarang yoga marganang. Pinak mangké matur lawan sira Rama ya, Mémé. Ingsun tan surut-surut kekening lara, Bli. Inggih Ratu Hyang Betari. Titiang nénten surut-surut kening kasangsaran, Ratu. Mangkana juga kasengguh nglaraken anesti aneran. Duaning titiang kasengguh ngamargiang anesti aneran jana, Ratu. Itu kasengguh nglarang anesti aneran jana, mangkana. Ah, bener, sira Hyang Betari. Inggih sayuwakti, Ratu. Inggih, Déna. Mangké, apa yukti bagus? Yoga irané lawan sira. Mangké kita kawih panugrahan. Panugrahan. Baparan ingsun kari maurip. Natan ujang kasingsan. Gini, Nana. Mangké Yaya Déwi. Ijang panugraha marikanang sira Diah Banowati. Marikanang jagat. Kita bawa panugrahan. Campur jala. Jala narang. Sami mangkin panugrahan. Sakti cang panugrahan. Campur jala aji jala narang. Yan toning mangkana yékinana musahir. Ayo. Wah, wan buku mangkana laénak pada tunggalaken sananing bayu sabda idep inganika. Ayo, tunggalan, tunggalan adnyanan, Palungguh Ratu. Tarimana mangké panugrahan ya niki. Asung kerta wara dwi nugraha Rama ya mémé lawan. Bangkene aku napa? Inggih, anu dong. Sigra, sigra, sigra. Bang, bang, ampun, ampun. Ampun, rasa dendam lagi. Rasa pada marikana. Inggih, nah. Jujug kita mangké marikana. Ruk ikana jagat. Ampun, ampun, ampun. Singgih hari kapan ingsun wihangan dong. Aturaken anakmu yang benar. Oke, sira yang panugraha. Kena pembantu kemari kanang kayangan.